Halló, við erum fyrir þetta loftkastalan með Siggi og Rósant. Blessaður. Hvað ertu gamall? Ég 16 ára. Hvað búin að skeyta lengi? Síðan ég var 10 ára. Með eitthvað sponsor? Smass. Hvað búin að með sponsor þar lengi? 4 ár. Ég held það. Svo cirka byrja 4 ára. Cool. Trúirðu á geimverur eða eitthvað svoleiðis? Auðvitað. Það mjög cool. Ætlarðu að skeyta fyrir okkur? Ég ætla sko að skeyta. Komum það inn. Sjáðu bara, þú veist, ég okay. Á, hugsnalaus, skilur við, eins og amma sagði Vesinni mikla Broker trick dagsins. Var aftur þessu. Siggi Rósant.
Helgrill. Takk fyrir okkur. Muna henda ruslinu. Bye bye.